Bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwa barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Teng'ake ritoke moigwe, aa, ee. Omonche omorigereria naende bono ase rituko eria eriga buna botambe, tete nkwarigania ase omoroberio bwe chingigekero chi'omogusii. Buna botambe iga noo tokorigereria twakwanera amange naki omogusii amanyete gati y'ebinto binde ebinge. Rero iga naende buna botambe nigo natarera omogaka oyomo goika chinsemo chia Nyansiongo omanyekanete buna Nemueli Atemba Mogere. Oyio boigo ore omoriki bw'ebitabu ao ao ebitabu bi'ekegusii, naboigo ngati y'abagaaka ase ekeombe keria gi'okoigerera Omogusii Association, ekero agendererete gosanga amo naintwe, oyio ogochia gotomanyia amange rituko ria rero, ekero togochia korigereria igoro ya amasangia. Tobe togokwana kwaigwa amasangia, ee, ee, nyarebe iga arwarete, ee, ande ake akaibora omwana, ee, gose agachia komorora nyagetari, Toigwe abande, ee, iga amoete rirongo. Ebinto ebinge tokwa igoro y'amasangi twabere tokweboria amasangi, ngento ki eke tokoroka amasangi? Naende amasangi aya naki agocha? Abande mbare bakoboria, ee, amasangi aya akoria abasubati boka, gose abakungu boka, gose amasangi mpaka ase abagaka amasangi naro. Aya naye togochia korigia rituko ria rero. Naboigo, ase entunda ya kabere, tochia korigereria igoro y'emegiro ya abakungu boka. Igo bono nakwarigania omonche omorigeri tobwati goetera ase ensemo y'emitandao, ensemo eria Facebook, Ndizi TV News, naboigo ensemo eria YouTube, Ndizi TV News, ere tera nenche nkorokwa Millicent Onyancha, ekero nkwarigania omogaka oyio tore nere amo nere, ase eng'encho ande ake omogaka, mbare ande ake bakorora ase rituko ritang'ani, nabo okoimanyekania ase efaida y'omorigerio Ndizi TV, naki okorokwa oyo ong'o ore, erio tochi korigereria amang'a igoro y'amasangia. Oyo bw'Atemba ande, Atemba noyo bw'Atemba, Atemba noyo Nyamweno, Nyamweno noyo Magoi, Magoi noyo Kibagendi, Kibagendi noyo King'oina, King'oina noyo ba no- noyo mwabo barare, noyo Nyakundi are, Nyakundi nere omogetutu. Ande ake omogaka, mbuya mono ase ogotwarigania ase enka yao. Mbuya mono. Bono gwakwanire ase etopiki eyio, etopiki ekorokwa amasangia nigo ebwateranetie ebwatekanete korwa ase emegiro y'abagusii. Abagusii mbabwate emegiro. Emegiro nokwegena gete, nenkore gete yarenge etakoreke. Onye gegokoreka, rirorio goika gento gete kebe. Bono iga ere omogiro ekero omosubati omogusii anyuomirwe, abekeirwe egetinge keria giakarokirwe egetinge gi'ekegusii, Atimigwe. atimigwe egetinge, iga are goonchora nonya nerieta. Amarieta y'ebitinga iga are amarieta arenga Ane. ane oka. Oyo nkemunto, oyo nkwamboka, Oyo moraa. oyo oyo nkerubo, moraa nere omoke. Moraa. Igo ekero omosubati oyo agotimigwa egetinge, iga akoborigwa iga, Eh, ndieta ki okorokwa? Eh, Omokundekane Bakira-kiri, barosie egento gekorokwa ogosangia abanto aba amo at a point babwenerete ko koba nabegenwa amo ase boka. Erinde omana korokwa omana koborigwa aye ng'aki okorokwa? Nkemunto, moraa, nkwamboka, Nkerubo. nkerubo, oteba gose Riachora. kemunto. Kemunto, omokundekano oria omana koa omo omonywomi egetinga keria omana komotimia, omotebia nagotimirie, oye aye buna bono aye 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 ng'ai orwete nyomba ki? Inche nomonyakoni. Aye nomonyakoni. Omonyakoni igo bare iga omonyakoni iga are iga iga are omonyaribari igo ba na na bogirango ororo na abanyanyakoni mbaro igo bagotiana engoge. Omana komotebia ng'a bono nagotimirie egetinge kia nyakoni, nyakoni ogetiria, ogotireria eamate, bono iga nagoti nagotimirie egetinge kie kia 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 mosweta ongoge. Tobasa gochona-chonia egetinga ekio. Kiamana gosiba omosubati oria, kiasiba nomosacha oye. Bono tibari gochia gochona-chonia ande. Bono igo bakoba abegenwa barabwo ase barabwo. Onye omonto oyo ogocha komenta enyomba ende, iga akoboria ribaga korwa ase omokungu oyo omonene okorokwa mobucha-ibu, arete nyamesanchwa. Karetire nyamesanchwa, basange amo. Bagosanga amo, babeire bono baibori bamwabo, oyomo oiborire oyonde, moibori omwabo. Naboigo gakoreta oyo o gatato, Moibori omo- omanyete ng'ande ng'a Moibori omwabo. Abange Oyo- bange baito ntomaeti nki ng'a okoroka ng'a oria moibori omwabo. Ee, bakoi- Naki- naki richete moibori omwabo. bakoiborerana. Bono bono oyo nomogaka oyomo, na oyo nomosuba, na oyo omobucha-ibu, na oyo onyamesanchwa, oyo okomobwatia onyabweri rogoro, oyo onyabweri maate, oyo onyageita, oyo onyamekorogoto. Bono aba igo bare baibori bamwabo, bakoibora korwa ase omonto oyo Omonto oyomo. Naki ekero bakorokwa moibori omwabo. moibori omwabo. Bono abwo masangi taiyo, lakini achie gochona-chonia. Achie gochona-chonia gochia ase aao, egento gekoba nkeria ng'a iga akonyora omogiro oria bw'amasangia osoire asare. Naende amasangia egento akare amabe, iga akobwata the innocent party. Naki amasangia agocha? Nokogenda isiko y'enywomo. Omonto oyo ogendire isiko y'enywomo, ebe nomosubati ogenda isiko y'enywomo, bono ekero akorwa ororo agocha, Torochi ochonachonire, Ehe. ekero akorwa agocha, iga abwate oroswa, Rwa iga ase- abwate chitang'uche Korwa ase ase achiete. korwa ase achiete. Ase omosacha oria Ee, bono. tokebeke bwasio. Bono achiche, anyore omosacha oye, gose ne rikuba riamorire ake iga, gose na omore ake ekiara iga, yaani aganto gake iga ko- ko- arwarete, omonto oyo iga akobutoka omogongo rimo rioka, okwa. Ebe ebe nomosuba ebe nomosacha ochonachania oeta omana gocha oigwe ng'a omosubati nyagitari akare gose iga achia kogonkia amana gocha bono ogocha kegima iga aye abwate omwana omwana oyio nabo ako nabo agosira. Gose omosubati oria omonyene asire. Igo omosacha aise kogenda isiko y'enywomo achie korora mokaye ose arwarete nyagetari, omo nabo mokaye oyio arakwe. Ee bono. Onye oibore omwana, nabo omwana oria ande akarakwa ase omosubati akwe. Ee bono. Igo amasangia specifically ose nigo akoretwa na kogenda isiko y'enywomo intwe naende ekoreta amasangia. Isiko y'enywomo. Yoka. Yoka. Omonto ochwo nachio ogenda isiko y'enywomo, omana gocha bwemotia, ocha nka ase abanto bare innocent. Bono gose rikuba riamwagete, omosubati oyio agosira, abwo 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 abwo. Kiabereire amatuko amange buna gwaika goteba riria ng'a omonto ochicha omosubati mono omosubati ogonkia. Omomura oyo. Omogano nabwate, omana koa omosubati oria barenge komo endagera gose chianga ng'a genda ondorere omorugi one Okare nyagetari. Eh, bono. Gose bacha nere. Buna baika iga omosubati oria mwaigwa mo- nsanane okorire ki? Okure. Nki kiaba? Abanya- Abanyagitari bakumia basu ba- ba- mbakomanya ekio. Eyio nomogiro bw'amasangia batianetigwe Korwa ase ororeeria rw'omogusii. Omogaka atemba Nemuel, Amatuko aya omaete banto aba mbari gotianigwa, mang'ana bitinga embiya abanto bakobekerwa ase amatuko a bono. Igo ntotebe bono iga amasangi taiyo? Amasangi no amasangi no are ekiagera nonya na ebibiria kosoma tore ase egetabu ng'a enyangi esikwe na abanto bensi. Koroche omonto okona-gochona-chonia, koroche omonto okona-go-gochona-chonia. Ee. Ogochona-chonia oko kwaye, agocha orambora ne- na- nebisete nebisete, o- ochaka gochonereria. Gakorwa ogochonereria koria, yaba enaro. Consequences y'enaro eye yaye egento ekoba omonto oyo iga agotwara ebiiti. Ebiiti na omonto gete ore prone to a lot of accidents. Omonto agochi kogenda gose na otwomeire achi egesike kiamobetire bobe, anene iga abwate ebiiti ase ogochona chonia. kw'enyangi koria are na gosoka soka. Gakorwa ororo otwara chitang'uche, omanyete nonya chitang'uche nchire, omonto ako agosoa nonya na egari ime yasareka. Omonto akogenda mogo- mogondo ase abanto bare ko- kogesa, Yaani abanto ba- bachaka korwana, omonto abwate omonto abwate chitang'uche chimbe. Korwa chitang'uche omonto ngotware bare oroswa, abanto aba bakana gochuna choni bakorire enaro. Omonto otware oroswa, agoika asa asa ase ase maseseni taiyo egento ago a- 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 omanyete ako ako akoreta gocha ase abanto, na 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 amaragererio. Korwa oroswa. Omonto oyo nigo abwate ebirecha biabe oroku abanto osira. Ande ake omogaka naimorete etombe eke buya ekero ntobeke omorigere nare iga aria oganete komanya. Nkonyarekana ere omosacha, inche buna omosacha, nimbwate omosani one nere omosacha, bono intwe rende buna abasani, intwe na abasani, ekero omanyete amasangio, agocha korwa na mwasangete na nyarebe. Inche na omosani one tokoragera amo tomenyete amo. Omosani oyo aise kogoeta mamincha, aye namasangi. Omosani oyo momenyete amo, naende agende mwao, naende amove nabanto bao, aye namasangi. Ning'o ogokwa bono ase abanto aba? Innocent party. Aye oyo otamanyeti, ebe naye omomura oyo acha gosiomeria nyagitari, ebe neye moka mokao bono acha gosiomeria nyagitari, naye ogosira. Eki nakio amasangi are bobe, amasangi iga ako agoita the innocent party. Oyo oyo otamanyeti kende pi, nere okoyauma. Nonye ndiria agoita the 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 victim, anga gochia mbuya, lakini bono Bwango gochia mbuya. Lakini bo lakini bono iga ako i- i- iga asiberanirie the innocent party. Igo naki goteba iga, abamura gwateba ng'a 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 abwate omobango gwa kando, tagosiokia omosubati oyio inka rende basange na mosubati na arangerie aba ba arangerie abanto babere bata ba ba basange na mosubati na mokaye abe moibori ong'o? Moibori ong'o? Mwabo. Moibori Mang'ana omwabo. aere igo, erinde. Kano karorire ng'a nkoreta are abanto, Tiga komobisa. gate inki akana goonchokera aria amasangi abase kobanyora, tiga amorete baike iga iga atebe ng'a are nkoreta ande omosubati iga. Ee, oria nabo arakane lakini abanto baria abang'aini bakamotebia ng'a ribaga gochia gochia ko koreta amasangi aya, Otagwancha. otagotiga, basi batebe ba- ba- baragere amo, abe moibori omwabo. Iga egento ekenene mobe moragere amo amasangi mpaka babwate. Ebe Ebe, ebe moradekerea. Omanyete komwadekereire amo, bono agoteba oyo, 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 oyo ning'o? Nomanyete ng'aki akorokwa? Omo- Omorugi oyo ng'aki agoteba, oyo ning'o? Nte- Ntebi, nte, oyo ning'o? Mokane. Mokane, good. Ng'ai riaruete? Riria enyangi yare gokorwa, omomura are koborigwa ng'a, bono oyo obekeirwe egetinge. Mokomonyora para, momokane. Oyo ere buna are iga moka Mokane. mokane, yaani mo Mokomonyora para mumokane. Eh. Oyo iga mokane. Eh, bo- oyo bono iga mokore ki? Momokane. Mokane. Naende nabo agakwanire mono kare ero Aha. eh, iga aria ase kare ero agoteba ng'a oyo ere mokore ki gaki moranche? Mokane. Mokane. Eho, eh, basi kabeire mokane, bono kwamana konyora ase bakare goteba rende naki? Mokabande Ehe, nyabarati. nyabarati ere ki? Ere bweri. Ere bweri. Torusi mokorogoto oagaage ensoni chitamere magachi, Ehe. otang'ang'e tureti, nyabinyuso bire emioro. Mokabande Nyabarati ere bweri. nyabarati ere bweri. Igo naki bono? Nigo chimuna esupermarket ebinto bibekire aria edisplay. Bibangire bangire. Noyende orusirie oka igo. Aya. Igo mbare mbare igo nechera origereretie. Na mokabande nabo igo. Eri nediscipline eyio omonyene abegete, motige. Ogende gokuna, igo okorusigwa ororo, oruke otureti, yabagaka gete, abagaka abwo yaani ekero baretire ng'a ng'a nyarebe igaa iga achonachoneti gochia mwabande, mbari eke ekina eki kiago nkeri kogambwa buna ne priority, ogochi gocha kwanyora abanto bagokwana ng'a kai eh omwaka oyo ntoroche embura iga ere rigengo, embura eye neche etwe, bono rende ntomanyeti buna erabe. Ntomanyete buna erabe. Abanto aba tagoachaka ekina kiane. Eh, bono babe- barete ekenuso babeka chimioro eh, bono nabo igo omogaka Eh. omogaka onde eki inki bono gwateba ki arenge aa Obwate chimioro, abegete ekenuso chimioro. Eh, ing'a ing'a ng'a yaya ng'a no omo- omointo onyarebe mointo ki Chiogochia chi chage echage yarure kioma ngisia ekina kiao nkeri ko yaani ebibiria ekare goteba ng'a igo ogoitwa abanto bagoseka ogot nachete nkanyora omomura onde ogoitwa ng'a nyo nyo nyomba yabande anyorirwe agoitwa abanto bagoseka bono nabagokora obo ekiagera kina kiao nkeri kobekwana na omonto ore na akili. Bono ebuya igo ng'a onye omosubati o ore pa ore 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 sobo naende kwanyuomire bono notagete kogarekia omochie rende amatare moreta buya igo aetere egesieri kia kia boronge otebe ng'a nanyuomire ase oyo bono ning'o oyo omoibori omi omino tokamenyete komo etown gose tokamenyete komo nka Eh, amang'ana ayere. nabo okonyora omosacha egento kere gwa gokwana ekero egento eke twarakerorire gose nakerorire ase, omosacha nabo abwate omokungu oye, anyuomete kabisa, mokaye oende koibora ase nyagetari. Nabwate omokungu o kabere, oywo ataramorenta ka lakini nabwate onye omosacha oye akomboete omosubati gete ase gete. Omosubati oria naganete gocha korora omosubati o nyagetari ekero aiborwa, omokani. Oyio bono omoku otari mokungu o kabere abwate, Ah-ah. eri ne riseresere. Oyo nomokungu o seresere. Mokungu o seresere, bono taracha nka, amotekere, basange, erinde abe omokungu. Moibori omwabo. Abe moibori omwabo. Aise gochia komorora omoitire. Omanyete to abagusii, tokoreta tokore nyuoma, otaraboria omokungu oria omonene. Nabo akobeka esegi kabisa naende omorero obe lakini goika atebe ee basi bwancheranire moibori omwabo. Gwacha goteba ng'a moibori omino nkere echa gekorete ki? Kere enyasi. Kere enyasi. Yaani nomogecha ng'aki all the same you are you are moibori omino. Moibori omino Eh, nkerecha kere arai nkerecha kere enyasi mino nkerecha kere enyasi nabo kwaigure ne eri momokane nanyuomire natimirie egetinge enchera ende oyo omokane ekegusia eke na egiansu ekegusia eke na ekiya. Oyomo agateba buna ekero arenge nyagetari akamanya omosacha oye nabwate omosubati onde na omosubati oyo tatagete mosubati oyo amenye. Rirongo, naso akaegwa rirongo buna enchera eyemo y'ogotanga amasangi. Amang'ana aye nay'ekeene. Rirongo ndiro, ne rirongo eri nkoegwa bare, egere ndichi goita the innocent party. Rirongo eri abari abakorinyora nabo rigokora egasi. Lakini rende omanyete, rirongo nkarenge oranywe rende, onywe rirongo rero na mambia onywe rirongo na mambia ende onywe rirongo na mambia, togocha ko to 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 togocha gotwara constipation, ekiagera riro rirongo eri nario riomanyete na amang'ana, igo rirameire rirosiri korwa ase chi chikwende chiria chintiano chiria chintang'ani chia chiatimetie enyangi. Bono ng'ai orarinyore? Bono ngotebi ng'a genda orete rirongo. Nabo Ng'ai ora- ora- to- togoeta igo orose gaki rende korarinyore i- ngoteba bare naki nko- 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 nkogera riarenge amang'ana ayio aeta takobwata monto masangia. Lakini bono inche egento ndatebe neke, ribaga onye nabo rirongo, siokia omosubati oyio inka, tiga abe nyamesanchwa, gose abe buna otagete igo ng'ana gochia magega. Eh bono, rirongo ngotwara ria nkoba riarenge ororo. Igo rende amasangio gose na egento kiabere kiakorekana, naende nchera nere amasangio aratangwe. Gotanga amasangia, na okoreta omosubati oria abe moibori omwa. Moibori omwabo. Eyio nere enchera yoka yogotanga amasangia. Ee, gotanga amasangia, omosubati oyo nokwerita. Eh, Okwerita enchera ende yaani nogotiga chinchera chiria chiokogenda isiko y'enyomba. Konya ocho nachonirie abagusii ngokora nkokorerana barenge, ogende orete entorobi korwa sobo, ogende sobo orete embori, orete mpaka iga iga, ba ba bakorerana, ba babwaterana endagera amo, naende basanga, baba igo. Abanto mbare okonyora omosubati atamete agachia gosoka ao, omonto oyio obera iga iga omonto oyio osira. Nomanyete omosubati oria goika aretwe ache komotindeka. Ekero agocha, omosango ogokorwa oo nomosango ore terrible. Igo tiga abanto bairanerane kobaremo, Ki bare moyo. ekiagera okoigwa bagoteba ng'a tosangere arari, tosangere ense. Tosangere ense. Aye bono kwaira ng'a abagosangera nse aria, omosubati oria onye osirire gose omokungu omosacha oria osirire oyotanga gosira, ng'a onye otagete komoti komoenia, iga akobekerwa endagera koboko, kwarika gasirete. Kwabekirwe ase egetondo keria igoro. Masangera. Egetondo kiarusigwe mocheri. Ee bono, masangera nse. Egetondo kiarusigwe mocheri. Ee. Oretirwe omochika. Ee. Egetondo keria kebekirwe endagera okoboko kwaye igoro. Ee bono, Ori korwa ororo. omosubati oria ari korwa oo, amana komoenia. Abwo nekero batiganete gose ne oyio ne bono oyochire bono aande Oyo bono okoretwa. otamete, bacha gosangera nse. Eyio eki eki gocha goika igo baminto. Karatiga. Ba- Eki nekegusii kere bo? Eki nekegusii, oyio na omogiro ore naki omosubati otamete, agachia akanywa omwande. Omosacha oyo osirire, bono mboro ochire rende bono ng'a nere akorera korwa maate, tari korera ritang'ani, tari gokuna nonya amaraba, tari gokuna kende. Yagocha basangere ense, amana gokora ki? Amana komoenia. Igo ekoba amang'ana y'ogokumia. Kai. Basangera nse. Basi bono nabo yare koba engencho eyio. Igo bono ba- nyuma komore moyo, sanga sanga kamore moyo rende. Eki nento kegokorwa mpaka bono. Egento keria naki, abanto aba bakoretwe enyangi bagakundekwa, naende naende agatama agachia kogenda rwao, goika Bono bache batabere ritinge. goika bache basange kobare moyo. Konye gakoganya mpaka oyo akwamana gocha, Mpaka mosangere ense. Endagera akobekerwa, tindamanya ng'a endagera ekoboka bokwayega. Ee. Arusie buna esani ose arusie ko Buna ararusie. Lakini goika arusie ase egetondo keria. Ee bono. Aria korwa ororo. Amana gocha buna okwo nakwo okong'u ogosangera nse. Amanye komenya ase enka eye. Amanye komenya ase enka eye. Lakini rero rende buna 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 chikanisa chire, ekeng'wanso gi'ekanisa nabo abaka abakundekane bagocha, na abapastor na abarisia, bas bakore amasabo ororo, abwete ogosangera nse okwo. Lakini ribaga onye kogira moria abanto bacha gokora amasabo anga igo, banto mbakoigwana kobare buya. Igo ege emegiro y'abagusii igo yabegetwe emekong'u, ekero abanto bamenye amo. Batige amang'ana y'egosori. Ee bono. Mwanche omorigererie bono ekero ogendete gosanga amo naintwe amasangia negento kiabere kegoita abanto abange, bono kwaigure onye kobwate chimbwa chinga buna echi echikoba enaro, ngochia ere okoretera emechando gochia motwe, ande ake onye kobwate enka gose konyuomete, buna omogaka Nemueli atemba agendererete gotosemia igoro y'amasangia naki agocha, naende oyo bw'amasangia aya namakweri. Masangi tabwati kende. Tabwate ma- masangi tabwati maka- masikani, nabo omonto akoba omoneene, omonto omonene bono ochi ochi omwana oye omo- omorugi oye oiboire nyagitari eye, omwana koi bono bono bweba, omonyoka gochia ororo ng'a tiga ng'ende nchie komorora eh, pepi pepi ah. Oite omong'ina, oite omwana. Gose omong'ina oyio otoka nere ochonachonirie, ocha korora omosacha oye kare nyagitari, nere bosa igo omomura oria ng'aki arenge ng'a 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 nkorona pio. Twachaka gotamera amarwaire ataiyo. Twachaka goteba mpuresha abwate, eywo atarwa ata atabwate. Yaani oitwe bono abanyagitari basinywa godis ebinto mbire abanyagitari ata batari godis bata bata bagosinywa korika. Inki kiamoita? Inki kiamoria omonto oyo namoa type ya pressure kera egento what happened? Ba what happened between now and the time na kere ani omosubati riria acha. Kere goita abande mbare bare so daring agocha nomomura oria barenge komo gose gose mosani oye nere omotribe gocha. Igo nabo rigoita abanto. Igo bono gwateba, enchera y'ogosiria amasangio nomonto kwerenda omosubati kwerita, na abagaaka nabo okonyora ki na nkorenda bare chinka ne Eh, chinyomba chiabo. rirongo rirongo tari matuko onsi Rirongo tari matuko Rira- onsi. is not a recommendation Aha. Eh, ngokonya rire is not a recommendation Mbuya mono omogaka atemba, ayio nentunda entang'ani, ngochi tore ase entunda ya kabere, Ekero togochia gokwana bono igoro ye emegiro y'abang'ina, ekero twarigereria igoro y'amasangi aya, bono tiga totorigereria ang'e ne emegiro y'abang'ina. Nki eke abang'ina batagwenereti gokora ase enchera eyemo y'okonyara gwesemia na gokwanera amange ase ensemo eyege ye chingekero chi'omogusii? Tosuka nkoirana tore ase entunda ya kabere, tosange amo naye goetera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ekampani ya Davis and Shirtliff nigo yakorenteire chimashini ao ao chi'ekerero echiogotumeka ase emeremo yao. Ase obokoreri bwabo nigo bakoonia chipump chiria chiogotumeka engine naboigo echigotumeka estima. Nkoonia bare chiria chiogotumeka ase ogosiarera ebimeri amache mogondo chia sprinkler naboigo drip irrigation. Boigo mbabwate chipump chi'ogoaka amache korwa egesima, mbabwate chimashini chi'okonacha obonyansi, chigenereta chi'ebirengo ao ao, chisolar panels chi'ogocharge chibetiri na kogacha omorero, naboigo chiria chi'okobwatia amache. Mbabwate amariogo y'ogosibia amache y'okonywa, ebiabuso, na ebinto binde ebinge bigotumeka ase ogosibia eswimming pool. Nigo bakobeka chipump chi'ogoaka amache echio chigotumeka esitima gose esola korwa ase chiborehole gose ebisima goika ase etanki yao. Boigo ne chitaya gose ebirogo bi'ogotumia esola. Ekero kwagorire korwa ase bare, nigo bagokobogoria omosigo goika ase enka yao. Nigo bagotoka ime y'omochie o Kisii ase ebaara ya Hospital Road ang'e nebenki ya Credit ase roundabout ere ang'e na KTRH. Bakire esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano na emo ibere isato isano na emo inye isano gose enoti ibere enoti isano na emo kianda isano na emo isano na isato eyemo isano na ibere mara kabere gose enoti ibere enoti isano na emo kianda isano na emo isano na isato eyemo isano na ibere ibere Gose enoti ibere, enoti isano nemo, kianda isano nemo, isano na isato, isato, ibere, inye. Davison Shirtliff, angoyia obokoria emeremo bwao ase ogotumeka chimashini chi'ekerero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ase entunde ya kabere, ekero tore nomogaka na emweri ya Temba, igo togokwana bono igoro y'emegiro y'abang'ina. Ntwarigereretie abwo ritang'ani emegiro yonsi ase oboamo, omogaka na emweri ya Temba. Totachire korigereria emegiro y'abang'ina, ntaete toinyorie omonto omorigereria oito Ndizi TV, omogiro ngento ki eke, tomanye gochaka eyemo ase eyemo korigereria emegiro y'abang'ina. Mbuya mono moraria. Econstitution. Amachiko. Amachiko, econstitution nere ekerokwa emegiro. Buna bono econstitution ya Kenya yaito eye ya 2010 nigo tokoyeroka emegiro ya Kenya ya 2010. Na abagusii nabarobwo mbachete amo bakarosia emegiro y'abagusii ekere barenge inani ria Nyagoe iga aria Bonchari. Eyio ekobaraa. Ekobaraa. Eki gekobaroka omogusii, eki gekogera bakora iga, bakora iga, bamanywa ng'a aba nabagusii. Oyio noro omogiro. Omogiro nenkore gete, ose koyekora goika gento gete gegokorekanere onye togoncho tokosonsorwa nchera gete. Buna bono torigereria ango emegiro ya abang'ina. Ase emegiro ya abang'ina, igo togote buna nomogiro omong'ina Kobugia omororia gose egechuria. Ebe ng'a naye okorwa maate, kore omosacha kokorwa maate, lasima obugie omororia, igo nabasacha bare kobugia omororia. Omokungu gocha kobugia omororia iga akorokwa nyagetiara, iga akorokwa nyariana, igo bono oyio enyamboania, yaani na omonto gete okoema. Omoinanti oye. Okoima omoinanti omoinanti oye. Nabo enga buna omokungu korima kerama gochaka gosereta enyomba, Nigo mbobe. abasacha bare ege nabasacha aima ekenyoro eki gionsi. Ee, Naende- yagotire Aha. omosacha onde bwensi nabo ako abakomosereta onye omosacha onye omosacha oye taiyo abwo. Eh, omosacha nabo agosereta. Igo bono omogiro ekero omo- omokungu akobugia omorori ase enka. Ee, teri abugia. Naende ngoteba bono nomogiro omokungu korama omosacha. Naki ore omogiro? Aa, tiyarenge ng'a omokungu arame omosacha, eh, abagusii bagoteba naki, ogotomwa nabo oratomwe na okoramwa otaramwe. Omokungu nabo agogotoma omoretere ne gento korwa echiro, lakini gokorama, teria ng'a oramwe. Ekero omokungu achona-chonia arore gose narame omosacha oye, goika arete entorobi. Erinde batorobwe, bakoreranwe, erinde bamana gocha amo. Tari aba bono bakorama omosacha. Teri omosacha aramwe. Nonya naka nonya na abana nka iga iga iga. Abana abamura gokina bacha korosia egesaku bacha koba abanto bench ba bobogambi, mwana tari na goakwa na bakungu teri bo tebwenereti. Yaya iga bare goteba ng'a toitere omomura enkundi eki negesaku ogosiria. Toitere omomura enkundi. Eki negesaku ogosiria. Mwana momura tari gwakuna gose nekeburugo, ekiagera tochia omong'ina are nekeburugo chinsa chionsi, Riko rioka. araake omwana naende amwake naende egesaku agosiria. Iko negesa egesaku agosiria. Aramwake ase abere ende mono egesaku agosiria. Egesaku agosiria. Igo gwakwa ekeburugo ande ake buna omonto omosacha, nabo egochi konyarekana tochi koiboria bana. Ee, egesaku agosiria. Bono naki ekio ng'a okora okorama nkwarenge basacha bare amo yaya, onye bono bara barachakwe omwaka oyo, Eyio mbobe. Eyio mbobe sana. Naende ngoteba bare buna nomogiro ase omokungu bwebwateranetie gose ore noborito kogenda gosonsa gose korigereria gosongera ase egetondo kere. Ee, gochia gosong'era, gochia gosong'era egetondo ase amasisi are. Ase amatanga are. Ee, amate mbabe eng'encho eria bakobeka rero ng'a bacha barigereria barigereria, omosubati bwebwateranetie asa korigereria omogiro oria igo orenge ng'a amayia ande akomobwata, abasa gokora ki? Komokora bobe. Ee, nomogiro orenge. Nomogiro omokungu onyomire aise kogechigwa ase obororo akere ekerandi inse ate. Ee, nomogiro, nomogiro, ekiagera ekerandi keria nakio agotundera omosacha oye amabere, nakio akomobekera erongori. Bono ekero agiata, egasi eria achete gokora yaerire, osansoire enyuomo eyio, tiga agende sobo achie koreta entorobi, enyuomo eyio yaerire. Igo tabasa gwata kerandi. Yaya. Nekandire ase omogusii. Ee, ekerandi kere namabere kogiakera nse iga omo o e. Gose kwagechigwe bono. Ee, gose nenyongo agiakera nse iga Ase ebe enyongo. chindogio. Aha. Kere nendagera ime buna endongo oria arenge oo gose ne ribwogo reri gose igo igo ere nomogiro tiyarenge bo. Tiga abeke ekerandi keria inse arangerie ekina agambwe. Naende naki ekonyarekana ebe omogiro omokungu kogenda isiko y'enywomo? Tari mokungu bweka, nonya nomosacha kogenda isiko y'enywomo. Oyio nomogiro. Oyio nomogiro. Ee, enywomo ero nabo yabekire ng'a oyokogenda isiko nomogiro ekoba. Ee bono, nere eria ekoreta amasangi. Ande ake, ekero togoteba ng'a omokungu onyuomire nomosacha, aise kobwata gose komogania omosacha chinsemo chiaye chia nsoni. Iga enywomo eyio yakorire ki? Abakoro bagoteba nomogiro. Ere eserango. Enywomo eyio yaerire, ekiagera ekebegerete ekegerete asigete omonto oyo iga abare amo, nokoba amo. Naende rende ache amobwate nsoni iga iga amo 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 am amoite. Inki rende akorigia? Oyo nomogiro. Iga iga yarenge eng'encho eyio iga akogenda sobo ache arete entorobi, abanto ba sobo bache ba batianigwe, erinde naende aterwe, ee aterwe ngo obo obokano bware goakwa oterwa, tiyarenge bo. Abande mbare omogaka nemorete mbare goteba buna ekero ekonyarekana. Omokungu, totebe ase nomokungu ogendererete koibora, nabwate abachokoro, na tabasa kobeka omochokoro oria oye egetanda keria bakorara na omogaka Eh, oye. nonya nokomobereka mogongo mbobe. Komobereka omoch- Mogongo. yaani Omo- baba my grandmother onye gakoibora tabereka mochokoro oye mogongo. Ee, mbobe. Ase ki? Iga- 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 iga yarenge riria ng'aki, mboro omanyete na- naberegete omo- omomura oyo oye. Omomura oyo aye namwareretie, akamokinia, akamotacha, obeire omonto omonene. Bono nere bono naende omomura oyo onyuomire, ne oyo nagendererete koibora. Teri bono naende achake, naende bono omomura oria akoima. Ee, na omwana oyio akoima, omwana oyio ako yagochaka gochia echii, erinde otware esosobe. Mwana oyo tagokina, gakoba akanya aganto akamonto gatari gosuka. Omochokoro oyo oye? Ee. Igo nomochokoro oye akoema? Omochokoro akoema. Naki bono ekero omochokoro achiire ng'ina koro naende ng'ina koro bado nagenderete koibora, nkai omwana omochokoro? Tegota naki genda aria oyo nomochokoro oye baire barare na ng'ina koro borere aria. Egetanda kiaye nabo akorara, kende tari ki'omogaka oria oye, tari ki'omogaka oye. Naende rende nkeri naki, egesero nkeyio kwende teiyo ase akobekerwa agatanda kaye aria iga bono. Yaani nabo omogiro oyio iga orenge oo noroche ng'a nki ore gokora. Yaani techa gotwara ing'a oyo narerete aba akaba akabarokia naende naende ochakire bono teri koba buya. Igo nomogiro sana. Nomogiro orenge. Eh, nomogiro Omong'ina orenge nonya na ekero omochokoro abanto egesie ekebe buna ekere omochokoro asire, aba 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 chisokoro chiaye na ng'ina koro mbari korera. Mochokoro gasirire, inki inki ng'ina koro atagesa ng'ina koro nere okorera bono omochokoro oye kabisa Ng'ina koro tari ochie. korera, ise koro tari korera, abakoiyeria amariga koiyeria gwoka igo, mbari ko mbari ko gokura, tiga abanyene tiga tiga enyene yoka ekure, abaibori nyene. Bono ere achake gokura naende, ere gose abaye moyo bare aba aba Abana baye. abana baye ba abarabwo abachokoro abwo, nabwo akoema. Abagusii mbabegete chimbebe echio igo. Mpaka bono gose na gose na gose nkare yarenge mpaka bono iga. Omanyete emegiro, ntori goteba ng'a mpaka bono, njabekire bo, onye yachia ega onye yachia mwaka onde ega egaetwa, bono ine constitution yachenchiwa. Kai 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 kai. Eye ne emegiro yabekire bo igo nabo yabegetwe. Omong'ina ng'a tabase gosoa kiage kia momura oye. Oyio nomogiro, nomogiro Omong'ina, yaani ng'ina ng'ina monto gosoa ekia ekiage kia moswa kiomo kiomo kia mo mokamomura oye. Omong'ina oyo igo nogochona-chonia are. Tiga ekiage kia mo kia kia momura oye mo atebie omo mo mokamomura oyio oye ng'a ng'atere ng'a ntaere obori korwa oo gose ntaere chibando. Anyorwe nere osoire ime eri ne eri nomogiro. Iga enga buna engaki eria yarenge enkoro chinyomba chiarenge chinke, chinyomba chiria chiarenge round chiagarwa ekemurumunte, na omogiro nyakobiara gocha nyomba mwao. Bono omanyete rende rero chinyomba chiabeire chineene nabo okonyora eroom ende eria esitting room eng'ana omochie, bono eyio ntwamochie koyebeka ng'a baminto ebinto ebi biaetirwe. Lakini engaki eria akanyomba karenge ekemurumunte, buna gwasoa iga kwarigereire mareti, yare mbare gosoa. Bono bono rero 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 gose omonto abwate enyomba esitting room eng'ana eng'ana esukuru, bono eyio nero noche otanga abanto, eria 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 yarenge egesima gati iga, na omogiro orenge gosoa. Monche omorigererie igo togendererete gokwana igoro y'emengiro emegiro y'abang'ina, buna omogaka na emweri atemba agendererete gotoigerera. Omong'ina ngwancherwa arenge gokunya chingoro chi'enyomba? Omong'ina ogusii, abe nabwate omosacha abe tabwati, tari koagacha nyomba. Igo abasacha bakoagacha, ooma. Abasacha barina kerama, basereta, ere okooma okooma gwoka. Ee, nomogiro omokungu korina kerama, ng'a nigo akarimete kerama agosereta. Gose gokunya chingoro chi'enyomba. Gose gokunya chingoro yaya tari gokunya. Abanto akoima na abanto be ekenyoro ekio. Igo ng'a abamura mbare ekenyoro eke. Seito mbonye seito ase abamura bakwanga abagaka bagecha emiobo. Abagaka abwo mbare ororo bakogecha emiobo bamwagachere enyomba. Naki yare koba, eise koba mokamomura atang'ane kobusura, omong'ina omonyene atarabusura. Tari kobusura, mokamomura igo bakorabusurera bagocha amo, babusura omong'ina oria obusura, obusura obusura okora, bamana kobusurera mokamomura. Omogiro orenge. Inki kiare koba ise ise konyarekana notang'ane Obori boria bogokwa egetabo. Bo? Egetabo. Aha, egetabo igo naki bono. Prost. Naende rire masikani tari koba. Aha. Igo mokamura takobusura? Teri abusure, ng'ina biara atarabusura. Riria bare kobeera omochie oye omorende, Eh, naende bare- bakorema amo. Aha. Igo omokabeta oria ong'ina biara noro bakorabusura bakore bakomere, bamana mambia yaye ewiki eyio babusorere omokamomura, Ah. nere ang'enche oyio naro amasikani yogosesenia korwa omochie. Nabo chirame, lakini gwa kware konyora abanto bakobeka obokima emasabo ng'a naiga baria bakora naende enchara yabaria kegima. Ah. Goseseni gotaiyo ase endagera. Aha. Bono kwamanyire gose naki eki, bono nabo echimbe nabo chiabekire igo. Ande ake, abang'ina baise korwana babere, neba ne chikamati, neba mbarabia aba, tobwate kobwata chinkonkero chi'omosubati onde babere. Oyio nobe omogiro bw'abang'ina. Ritang'ani, chikamati korwana, oyio nomogiro. Chikamati nchiri korwana. Iga akomoroka ng'a kamati yane, amasikani amanene, ekiagera gento nkeria bakobuna oyo omokamomura omwabo. Gese gotoka ng'a obeire nyagetiara barwanire, barusanirie amanyinga goika egosonsora koba ororo. Gesa kooroka buna gwateba kiabeire igo, ayio tari masikani, oyio nomogiro. Baretire ogotutu baretire egento gekorokwa oroswa omochie oyio. Oroswa na omonto oko reflect evil. Eh. Ebirecha ebibe. Ebirecha. Ng'ana nere omogaka atemba naende ekero tokoenda ase obwankero y'emegiro y'abang'ina, ng'a tobwenereti gotunya ang'e ang'e mosubati bwebwateranetie. Bagatebire ng'a Amang'ana aya mosubati bori. bwebwateranetie, gaikaransete iga omonyagoke, omorengari oo ache koibora omwana okorete ki? Okobwekaine. Okobwekaine. Nabo ere igo? Eh, nomogiro. Lakini igo ngoteba iga, igo yabekire ng'a Ee, tomonyagoka oramogwera rende, gose ategerwe aakere ense. Igo omosubati orenge morito bwebwateranetie are korendwa mono, egere negesaku aimogetie. Ee, negesaku aimogetie, tari ochia komo omotunya nochia komo komogocha omogoche, yaya iga bare korendwa mono. Bare korendwa mono, ee, ekiagera negesaku aimogetie. Igo bono teri buya komotunya-tunya. Abanto bagateba nare ase koibora omwana okobwekaine. Eke giokoibora omwana okobwekaine nabo kiarenge gegokwanwa igo, lakini rende egento nkeri ng'a nomogiro na amasikani are koba amanene omong'ina omosubati bwebwateranetie are konyora nonya na egento oimogetie ogochia koria. Gose matunda aya, chinkorogo inywe, atebi ng'a ing'a, gose namabere, igo okomoa. Goteba bare buna, Tobwenereti komana chiombe onye omoiseke kebwateranetie. Ee. Naki akoba omong'ina? Engaki eria oboko bwakarirwe, nonya mbono nabo bakoboria ng'aki, nyuma totarakwana amang'ana y'enibo, omosubati oyo ng'aki nebwateranetie? Bakonyora nebwateranetie, amang'ana y'enibo tari gokwanwa, amang'ana ya y'ekwende yo amang'ana aya ye ekemano tari gokwanwa mpaka okonyekire. Ee bare goteba ng'a momane chiombe, igo ng'a igo iga ng'a igo mwaima. Omosubati oyo bwebwateranire. Ee, ee, Igo omosubati kebwateraneti chiombe nchikomana. Yaya, igo baratebe ng'a twa nonya na enyangi tari gokora. Igo baratebe Kai, rioka igo ng'a mosubati bwebwateraneti tagokora nyangi? Ya barate bono abanto bagokora mbatato, gose enyangi egokorwa na abanto babere. Kai, egento naki, igo mosubati tokene buna bono ase gotaka nimbwate omosubati totebe, ngokora ande enyangi bono iga, etoke omosubati oyo gose nebwateraneti, ntogokora nyangi? Bono enyangi gose egokorwa abanto babere, bono omwana bono aba nabatato, ng'a nonye na omo nonye na omokundekane oyo okonyekundekania, ng'aki ng'aki akorwa chiira. Tiga omosubati oyo akonyeke, bamana gocha bakorerwe enyangi. Eke giokwoya oyia, kwende teri gosoa, maseseni tari gosoa. Ekiagera amaseseni aria agakwanerwe ng'a ta baba babondane, genda nabwo aria buya, onywe mache maya, ochikare buna emanga na esameta, oibore na egetinga keibore. Bono baba ondane, genda buya. Gwasi na ng'ombe na banto. Otware oyokoegwa egwasi na omomura, otware egwasi ya ng'ombe, otware na gwasi ya abanto. Bono amaseseni aria akobekwa abanto babere. Abanto babere. Bono ekero okonyora nebwateranetie, tiga tiga akonyeke tiga kwagaga, enyangi emanye gokorwa. Igo bono omwancho omorikire kwaigure buna onye ande ake kwebwateranetie togokora nyangi, eki nekegusii kere bo. Mokamomura tabase Tang'ani koruga ataraarekerwa na ng'ina. Ng'ina Ekio biara. eki nabo kiarenge, ekiagera ekero omosubati akaretirwe omochie, iga agachiire oragera mwang'ina. Obera mwang'ina, orugerwe ororo, obera oo. Lakini rende koyaikire ng'a bono omomura oyo otakire gochia koruga mwaye, gose omosubati oyo otakire gochia koruga mwaye, egento are gokora, ng'ina biara okogenda omwarekera. Omwarekera, omotebi iga iga, akoruga iga, okoruga iga, obokima bwa orora buna bwa bwa tari ng'a natamanyeti, okwo nakwo okoanda oba. Oandirie obe omomura oye konya okoragera mwaye, bono gochia aria. Naye ekere kwarekeirwe mwao kwaragei bono mwachakire korua amino, tiga naende konya koragera mwanya. Mwanyoko. Tiga na koragera mwanyako. Abamura bande mbare bakwarekerwa, baragera nke enchara yacha, Orire naende okorwa mwang'ina. ominyoka mwang'ina, Gochi koragera. ng'a omokungu oyo ning'e nimaete buna akorua. Onye kwanyuomire, ragera mwao, Ehe. tiga koragera mwanyako. Ehe. Na aba- abang'ina bande mbare nabarobwo ng'a Ah. ng'a ondieki one nai- naigote, Aha. onde enyang'au nyabonyang'au, tiga amoirere endagera Endagera yatigarete. oruga mwa- mokaye omorugeire naende Naende nere omoruga ore- ne- naende nere okoba oreta. obokima. Teri bo. Ah, ah. Yaya. Bande barigereria sana. Tiga omosubati oria bweka aiche mwang'ina biara abwo, atebe baba ndoche nonyogete amarabwoni, tiga bono onying'erere ondieki. Tari naye nere okominyokiria bono aria iga okoima abana baria mba igo oroche ng'a mbakonyara kwerageria. Tiga aye baragere tu. Kero babwate bare kerokio. Ngotebia bare omogaka ase eng'encho ebirondo chibikare kominyokia iga iga ngotebigwa, ng'a omokungu otakoreti nyangi tabase koiririatera enyangi. Enyangi iga yabwate emegiro emenene sana. Enyangi ebwate emegiro emenge naende y'amasikani. Bono omokungu okoreire enyangi nigo akorokwa enting'ana. Ng'a mokungu monyaka bamura bakamokora nting'ana. Ekero abeire enting'ana, ne- nere okoiririatera enyangi oyesesenia. Bono etoke ng'a omomura oo ngochia gokora are enyangi gose omoiseke oo naye ngwakorete, Igo igo orarigie momura omonto onde Okorete enyangi. okorete enya aiririate aye rende onya goitabera korwa magega. Korwa magega. Ee. Eh, igo Bari abanya bari bakorete nabo bakoiririatera nabo enyangi. bakoiririatera enyangi. Nabo Onye bagosesenia tokorete nabo enyangi. ekero okonyora naki eh, omomura tagokora enyangi, kwarora barobeire enyangi ya ng'ina ritang'ani, omomura omanya gochia gokora Igo enyangi. ng'ina takorete na rinde. Aha. Naki nere eyio bono ekoreta ng'a Aha. bono bono ogokorire enting'ana ng'a omokungu omonyaka ekiarende aye Arenge omonyaka atakorete nyangi, bono abamura abamokorere enting'ana tiga akore, amana koiririatera enyangi. Ng'onye tari bo nabo orache korigia omong'ina onde gose noyo o kanisa ogakorete, Ache agotenenere. akoiririatere. Lakini iga ere buya ng'aki, kora enyangi nokora agake igo, ee okamirike. Ng'a ngoteba arenge ng'a nomogiro ase omoriakari koumerana nomoriakari onde. Ere nemegiro y'enyangi, ekero enyangi egakobwa gochia aria, Omogusia agotebia omosubati oria ng'a tibwekeboka. Bono omomura oria atang'aine nekiore, iga akogenda gochia botioka ne ritimo iga bakogenda okogenda gwoka. Omwana noo are omomura bw'ekeranya, na abamura bande bono ngokoba bare enyangi. Bamana konyora enyangi eyio esianyane, tiyare koba buya. Nyangi na nyangi inche base gosianyana. Tari gosianyana gwoka, naye nainwe aba bono more more nkaa abanto morore enyangi egoeta. Onye negari kware korwa korwa bosio, tenena kande enyangi ete. Sika enyangi, naye nario eyaino erakorwe buya. Buna otari gosika enyangi tari ng'a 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 gwako na na nainwe nario eyaino erasikwe enyangi ekiagera iga egosikwa na abanto bensi. Nyangi teri konachwa bosio aria iga. Ekero ekero enyangi ekare korwa aria mogotenena yaeta. Momanye goeta. Mwamana goeta. Bono onye enyangi erwa bosio neyerwa, Abwo abanto abwo igo igo bagokoreranwa, ekiagera ng'aki yabete egachia koumerana. Omoriakari akaumera omoriakari onde. Onde. Bande bakogenda gose nomochie oyo, mm. Moriakari tagwenereti koumerana na moriakari onde. Igo moko igo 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 motang'anetie abamura aa aria motwe, bamotebia aye ganya, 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 ganya ganya eye eria eraeta. Baganya, eria yaeta, nabarobwo bamanya goeta. Mwamanya goeta. Omogaka nemweri mbuya mono ase ogosanga amo naintwe. Korende gokorera buna togochia gokorera eng'ana y'omoerio, mokungu onyuomire tabase gotoora enyomba ere bieka. Tatoora enyomba ere Mwanya bieka. enyomba yagachire kwagachire enyomba engiya bono okare gose Mombasa nao na enyomba eyio inke ekare na omorugi oo gose nkakare, goika ochiche motore komo. Tari ng'a enyomba yaerire bono ekebunguo ekigenda ime. Obuya Yaani bw'ogotora enyomba enyomba ninki? enyomba enyomba igo yarenge ey'omokungu omosacha oye ere bono nere omonyeagachera yokoigwa ng'a omokungu agotwara bwoye omosacha otwara riane omosacha agotwara omokungu nere ogotwara enyomba Mwamora. enyomba eri naye kwamwagachere you must hand over nabo mogocha motore ase amana amana gosoa ime Lakini tabasa gotora ere bieka. yaya mbobe. Mbuya mono ase chingaki chia omogaka Atemba gochia ensemo chia Nyansiongo, nagokire gosanga amo naye, naende intwe tobwaterane ase eganga y'ogosomia omogusi oito. Welcome. Ndoche ong'eire amatoke iga nkonya koria, nabo togwanchana iga etore. ime ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusi obonsi bori nabwo oboiga, ekero tokonya korirosia iga. Goika naende engaki ende tosange amo naye omwanchi omorigereria ase omoroberio onga buna oyo iga, naende ewiki egocha inyare kogosemia amange na gokomanyia amange. Genderera gotobwatia goetera ase ensemo y'emitandao, ensemo ya Facebook, Ndizi TV News, naboigo ensemo eria ya YouTube, ene ki buna gwatobwatire buna Ndizi TV News. Buna botambe obwate esemi asemia omwabo. Goika engaki ende mbuya mono baria twabwaterana korwa ase ensemo ende, oyo orenga nyuma ye chikamera chiaito iga akorokwa Brian Sagini Isena, na inche buna botambe ndoke Vincent Onyancha. Facebook, YouTube, Ndizi TV News. Toumerane, genderera gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Ah, eh, teng'aki ritoke moigwe. Ah, eh. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, 51 ibere, isato, 53, 52, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakorwa nekerundu ekerene na gokora.